пултӑр. Эрне вӗҫӗнчи яланхи йӑлапа иртнӗ кунсене пӗтӗмлететпӗр. Республика ертӳҫи Олег Николаев эрнекун Чӑваш Ене кӑшӑллӑ вирусран сыхлассипе ӗҫлекен штабӑн черетлӗ ларуне ирттерчӗ. Чирлисен шучӗ шел пулин те ӳссех пырать-ха. Сывалакансем те йышланнӑ, телее, икӗ эрнене яхӑн хушӑра вилнисем урӑх пулман. Оперативлӑ штаб ларӑвӗнчен манӑн ӗҫтеш Маргарита Мельникова хыпарлать. Республикӑра талӑкне 70, 80 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫапла чирлисен йышӗ эрнекун тӗлне 1522 ҫынна ҫитнӗ. Вӗсенчен 405-шӗ сывалнӑ ӗнтӗ. 8 ҫын ҫак чире пула пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ҫак кӑтартусене шута илсе хальлӗхе ҫирӗп йӗркене пӑхӑнасси малти вырӑнта, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Муниципалитетсенче лару-тӑру тӗрлӗрен. Етӗрне районӗнче ҫак мурпа аптракансен йышӗ пысӑк. Ҫавӑнпа та чире хирӗҫ тӑрас ӗҫре вырӑнти влаҫ тытӑмӗн тимлӗ пулмалла, сыхлӑх йӗркине ҫирӗплетмелле, терӗ Олег Николаев. Чирпе кӗрешме кирлӗ хатӗрсем регионта ҫителӗклӗ. Чирлисене сиплемелли вырӑнсем малтан палӑртнинчен икӗ хут нумайрах хатӗрленӗ. Пурӗ 1257 койка. Сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, регионта ӳпке вӗртермелли хатӗрсем те ҫителӗклӗ. Ҫитес кунсенче тата 50 кислород уҫлакан хатӗр кӳрсе килмелле. Республикӑра пурӑнакан 35 000 ҫыннӑн кӑшӑллӑ вирус пуррипе ҫуккине тӗрӗсленӗ. Каларӑмӑр ӗнтӗ, вӗсенчен пӗр пин ҫурӑшӗн кӑшӑллӑ вирус тупӑннӑ. Аса илтерем, коронавируспа кӗрешекен ҫӗршыв шайӗнчи пӗр пӗтӗмӗшле тӳлевсӗр телефон номерӗ 8 800 2112. Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерствин хӗрӳ линийӗн номерӗ 26 14 14. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн телефонӗсем 58 27 27 тата 58 24 48. Аслӑ ӑрури ҫынсене пулӑшма волонтерсене йыхравлас пулсан 26 11 11 номерпе шӑнкӑравламалла. Паллах, кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва «Стоп коронавирус» пӑнчӑ сайта паллаштарсах тӑрать. Эпир те хамӑр кӑларӑмсенче сире хыпарсемпе ҫийӗнчех тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Ковид-19 аптӑранисемпе чир ертме пултаракан ҫынсене сиплекен мӗнпур медицина ӗҫченне хушма тӳлев парса хавхалантарӗҫ. Ҫавна май ҫӗршыв республика хыснисенчен хушма 110 миллион ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Чирлисене медицина пулӑшӑвӗпе те, ырӑ сӑмахпа сыватма та, чунра лӑпкӑлӑх сыхласа хӑварма та пӗлеҫҫӗ вӗсем. Шупашкарти Калинин районӗнчи васкавлӑ пулӑшу уйрӑмӗнче тӑрӑшакансем кӑшӑллӑ чире хирӗҫ тӗп хулара ҫеҫ мар, республикӑн тӗрлӗ районӗнче те кӗрешеҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне Шупашкар, Улатӑр, Канаш, Пӑрачкав, Елчӗк районӗсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрма тивет. Хӑш чухне ҫул ҫинче 6-7 сехете яхӑн пулаҫҫӗ. Апла пулсан та умри йывӑрлӑхсене парӑнтарма тӑрӑшаҫҫӗ медицина ӗҫченӗсем. Туятпӑр, пире манса кайман, эпир пӗчченчех мар, пире укҫа енчен те, эмелсем енчен те, апат ҫитересси те, канмалли те ҫав енчен пире Минздрав теҫҫӗнче Министерство здравоохранения и правительство Чӑваш Ен правительстви пире тытса пыни пире хавхалантарать. Тата хавхалантарнинчех мар, пире хамӑр чирлесе каяс мар тесе, эпир тоже ҫав тӑрӑшатпӑр, хамӑр чирлесе каяс мар тесе. Пирӗн тата ҫемьесем пур, вӗсене тоже пирӗн сыхлас пулать. Олег Николаев пуҫарӑвӗпе килӗшӳллӗн медицина ӗҫченӗсене кӑна мар, коронавируспа кӗрешес ӗҫре хутшӑнакансене хавхалантарма республика хыснинчен 28 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрнӑ. Вӑл федераци пулӑшӑвне тивӗҫмен, ҫапах чирпе хастар кӗрешекен ӗҫченсене пырса тивӗ. Хушма тӳлеве республикӑри виҫӗ пин ҫурра яхӑн ӗҫчен тивӗҫӗ. Коронавирус ернӗ ҫынсене сиплекенсене тата хӑрушлӑх ушкӑнне кӗрекенсемпе ӗҫлекенсене 25 пинрен пуҫласа 80 000 тенкӗ таран парӗҫ. Хушма укҫана тивӗҫекенсен йышне васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те кӗреҫҫӗ. Ку ушкӑнри тухтӑрсене 50 000 тенкӗ, водительсемпе вӑтам тата кӗҫӗн медицина ӗҫченӗсене ҫирӗм пилӗкшер пин тенкӗ таран параҫҫӗ. Пулӑшӑва поликлиникӑсемпе стационарсенче тӑрӑшакансене те тивӗҫӗҫ. Ҫапла, хальхи тапхӑрта сыватмӑшсенче вӑй хуракансен ӗҫӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулнине кашниех аван ӑнланать. Кӑшӑллӑ чирпе кӗрешес, халӑх сывлӑхне упрас тесе паян шурхалатлисем ырми-канми тӑрӑшаҫҫӗ. Хушма укҫа парса хавхалантарни вара вӗсене хушма вӑй та парать. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешекенсене кӑна мар, ытти ушкӑнри сиплевҫӗсене те малашне хушма укҫа парӗҫ. Земство тухтӑрӗпе земство фельдшерӗ программӑсене улшӑнусем кӗртнӗ. Кӑҫалтан пуҫласа аякри ялсене ӗҫлеме каякансене пӗр хутчен паракан тӳлев самай пысӑкрах пулӗ. Халиччен ял тӑрӑхне ӗҫлеме каякан тухтӑрсене пӗр миллион тенкӗ, фельдшерсене 500 пин тенкӗ панӑ пулсан малашне патшалӑх пулӑшӑвӗн виҫи ӳсет. Яла ӗҫлеме каякан тухтӑрсем 1 миллион ҫурӑ илӗҫ, фельдшерсене 750 пин тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Анчах та пурне те мар. Пулӑшӑва 2020-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗ хыҫҫӑн аякра вырнаҫнӑ ялсене ӗҫлеме килнӗ тухтӑрсене ҫеҫ куҫарса парӗҫ. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, реестр тунӑ чухне икӗ виҫене шута илнӗ. Ялсемпе саласем Шупашкар хулинчен тата тӗп больницӑран аякра пулнине тата вӗсен транспорт ҫыхӑнӑвне. Ҫакнашкал ялсем республикӑра 230 ытла. Ачаллӑ кил-йышсене патшалӑх хушма пулӑшу парать. Виҫӗ ҫула ҫитмен пепке ҫитӗнтерекен ҫемьесем ака уйӑхӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗччен пилӗкшер пин тенкӗ илме пултарӗҫ. Укҫа илмелли йӗркене Алексей Зотиков корреспондент Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмне ҫитсе тӗпчерӗ. Малтанах ку пулӑшӑва амӑш капиталӗ илекенсем кӑна тивӗҫлӗ пулсан, халӗ Владимир Путин хушӑвӗпе 3 ҫула ҫитмен ачаллӑ кашни ҫемье хушма укҫаллӑ пулӗ. Чи малтанах ҫак йӗрке 2017-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 2020-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗччен ҫуралнӑ е усрава илнӗ ачаллӑ ҫемьесене пырса тивет. Укҫана илме Пӗрлехи патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан порталта электронлӑ мелпе заявлени ҫырмалла. Чӑваш Енре 12 пин ытла ҫемье ҫак хушма пулӑшӑва илме пултарӗ. Каласа хӑвармалла, унччен 249-мӗш указпа килӗшӳллӗн 3 ҫула ҫитмен ҫемьеллӗ ачаллӑ ҫемьесем амӑш капиталне тивӗҫнӗ пулсан ҫак пилӗкшер пине илме заявлени ҫырнӑччӗ, вӗсене йышӑнусем туса укҫисене куҫарса панӑ. Пирӗн республикӑра унашкал ҫемьесем хальхи вӑхӑтра 19 пин ытла. 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫула ҫитмен ачасене патшалӑх пӗр хутчен 10 пин тенкӗ парса пулӑшӗ. Тата унсӑр пуҫне Россия Президенчӗ майӑн 11-мӗшӗнчен пуҫласа июнӗн 30-мӗшӗччен кӑҫалхи ҫулӑн пӗр хутчен 10 пин тӳлеме 3 ҫултан пуҫласа 16 ҫула ҫитиччен ачасене ҫирӗплетнӗ. Пирӗн республикӑра кунашкал ачасем 200 пинтен ытларах. Хушма укҫана ача ашшӗ амӑшне е ӑна усрава илнӗ ҫынсене параҫҫӗ. Заявленисене юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан пӗрлехи порталта йышӑнаҫҫӗ. Ҫапах та ача усрава илнӗ ҫынсен пенси фончӗн уйрӑмне ҫитмех тивет. Вӗсен усрава илнине хутпа ҫирӗплетмелле. Укҫана ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пама пуҫлӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара ҫак икӗ пулӑшӑва та илме пултарӗ. Сӑмахран, ача ҫӗртме уйӑхӗн 29-мӗшӗнче 3 ҫул тултарсан уншӑн унчченхи 3 уйӑхра 15 пин илме пулать. Кайран тата 10 пин тенкӗ илме заявлени ҫырмалла. Ҫак тапхӑрта килте ларакан аслӑ ӑрури ҫынсене ырӑ ӗҫ тӑвакан хастарсем пулӑшаҫҫӗ. Ӗҫӗ вӗсен чӑнах та чылай. Кунсеренех ҫӗршер ыйту йышӑнмалла, ҫула тухмалла, ватӑсене кирлӗ хатӗрпе, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтермелле. Апла пулсан та ҫакӑн пек кун йӗрки вӗсемшӗн чун киленӗҫӗ иккен. Пӗрле кар тӑрса тӑрӑшни ҫак тапхӑрта уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Кӑна ырӑ ӗҫ тӑвакан хӗрсемпе каччӑсем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Малтан волонтерсем ытларах тӗрлӗ уяв, мероприяти йӗркелес ӗҫре хастар хутшӑннӑ пулсан, халӗ вӗсен тӗп ӗҫӗ килте ларакан аслӑ ӑрури ҫынсене хуҫалӑхра кирлӗ япаласемпе, апат-ҫимӗҫпе, эмелпе тивӗҫтересси. Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче пӗлӳ пухакан Елена Антонова волонтер юхӑмӗнче 2 ҫул ӗнтӗ. Халӗ те унӑн кун йӗрки ҫирӗп. Ирхине тӑрӑшуллӑ хӗр дистанци мелӗпе пӗлӳ илет. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн вара аслӑ ӑрури ҫынсене пулӑшма васкать. Эпир пӗрле проект штабӗн ертӳҫин ҫумӗ пулнӑран Ленӑн тивӗҫӗ те чылай. Волонтерсен юхӑмӗнчи хӗрсемпе каччӑсене вӗрентмелле, вӗсене кулленхи ӗҫре пулӑшмалла, ҫӗнӗ меслетсене алла илмелле. Хальхи тапхӑрта вара руль умне ларса час-часах ҫула тухма та тивет. Бульвар юности 21. Отвезти бесплатный продуктовый набор Марии Ивановне. Вӗренӳпе волонтер ӗҫне шайлаштарса пыма ҫӑмӑл маррине пытармасть Лена. Ҫапах аслӑ ӑрури ҫынсен ҫепӗҫ кулли, чуна ӑшӑтакан ырӑ сӑмахӗсем малалла ӗҫлеме хавхалантараҫҫӗ ӑна. Кӑшӑллӑ вируспа чирленисене сиплеме Чӑваш Енре хушма вырӑнсем тӑваҫҫӗ. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ те вӗсене йышӑнма хатӗр. Кирлӗ пулсан. Паллах, кирлӗ ан пултӑрччӗ. Ҫавах та сыхӑ та хатӗр пулнине нимӗнех те ҫитеймӗ. Центр пурӗ 90 ҫынна йышӑнма пултарать. Йывӑр чирлекенсем валли реанимаци уйрӑмӗнче 17 вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсене пурне те кислород уҫлакан хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем ыттисемпе ан хутшӑнччӑр тесе пӳлӗмсене хура тата таса лаптӑксене пайланӑ. Диагностика ирттерме компьютер томографӗ тата ытти техника хатӗрӗсем те пур кунта. Ӳпкене вӗртермелли аппаратсем те вырнаҫтарнӑ. Ҫак учрежденине эпир ҫак ҫӗнӗ коронавируснӑй инфекци чирӗпе кӗрешме виҫҫӗмӗш этапра пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ҫавӑнпа та шел пулин те ҫак виҫҫӗмӗш этапа пирӗн паянхи кун пурнӑҫлама лекет. Анчах та калас пулать, ман шутпа, вот ҫак учрежденинче эпир паянхи кун пӑхса тухнӑ вӑхӑтра пӗрремӗш, яланхи пекех кунта пӗтӗм ӗҫсене ҫӳллӗ шайра тунӑ. Иккӗмӗш, малаллахи пурнӑҫа кӗртсе пымалли тӗллевсене те пӑрахӑҫламан. Вот эпир куртӑмӑр, вот юнашар ҫӗнӗ корпус строительство ӗҫӗсем мӗнле шухӑшласа хунӑ пекех тӑвӑнса пыраҫҫӗ. Хальлӗхе центр хӑйӗн профильлӗ ӗҫне пурнӑҫламасть. Пулӑшу кирлӗ ҫынсене хулари сыватмӑшсене е урӑх региона ӑсатаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлеме пултаракансене йышӑнма хушма вырӑнсем хатӗрлени Чӑваш Енри ҫирӗп йӗркесене ҫемҫетме пулӑшмалла. Центрти вырӑнсемпе пӗрле республикӑра пӗр харӑс пурӗ 1225 ҫын кӑшӑллӑ вирусран сипленме пултарать. Кӑшӑллӑ вируспа кӗрешнипе пӗрлех, паллах, ытти чир-чӗр пирки те манма юрамасть. Ачасене сиплесси вара пушшех те яваплӑ ӗҫ. Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча клиника больницинче Чӑваш Енри пур хулапа районти 9000 ытла ачана медицина пулӑшӑвӗ параҫҫӗ. Малашне пӗчӗк пациентсене хӑтлӑ та ҫутӑ пӳлӗмсенче йышӑнӗҫ. Республикӑри ача-пӑча клиника больницин инфекци корпусне 1969 ҫултах хута янӑ. Асӑннӑ корпус самай кивелнине шута илсе ӑна ҫӗнӗрен хӑпартма йышӑннӑ. Ку корпуса кӑҫал ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫмалла пулнӑ, анчах та строительство ӗҫӗсем вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Проекта темиҫе хут та тӳрлетӳсем кӗртсе экспертиза витӗр кӑлармалла пулса тухнӑ. Нумай пулмасть кунта республика ертӳҫи Олег Николаев та килсе кайрӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулура ҫӗнӗ ҫурта ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтерме тӗллев лартрӗҫ. Халӗ кунта шалти тирпей-илем ӗҫӗсем ирттерес енӗпе тимлеҫҫӗ. Ӗҫсем чӑнах та вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Вӗҫленӗҫ пӑртак тӑрса юлнӑ благоустройство тумалли, шалта пусконаладка теҫ ҫав ӗҫсем тӑрса юлнӑ. Ҫӗнӗ корпуса ҫитес уйӑхра хута ярӗҫ. Вӑл ӗҫлеме тытӑнсан инфекци чирне ҫаклатнӑ ачасем сыватмӑша килекен ытти ачасемпе хутшӑнмаҫҫӗ. Вӗсем валли уйрӑм алӑк пулӗ. Медицина пулӑшӑвне палатӑсенчех пама пултарӗҫ. Калӑпӑр, унччен ӳпке рентгенне тӑвас пулсан урӑх пӳлӗме коридорпа каймалла пулнӑ. Малашне куҫса ҫӳрекен аппарат пулӑшӗ. Кашни ача уйрӑм палатӑра выртӗ. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшӗ те пепкисемпе пӗрлех юлма пултарӗ. Хатӗрсене пӗтӗмпех туяннӑ ӗнтӗ, юсав ӗҫӗсене вӗҫлесен тӳрех вырнаҫтарма май килӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков. Килте лармалли тапхӑр вӗҫленчӗ. Ҫапах та кӑшӑллӑ вируспа малалла кӗрешмелле. Ҫакна шута илсе ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пулнӑ йӗркесем ҫӗнӗрен таврӑнчӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен Шупашкартан республикӑри пӗтӗм хулапа яла автобуссем ҫӳреме чарӑннӑ. Сӑлтавӗ иртнӗ канмалли кунсенче кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсен шучӗ питӗ нумай ӳссе кайнипе ҫыхӑннӑ. Ҫавнашкал лару-тӑрура ҫынсене турттаракансем питӗ пысӑк тӑкак тӳсеҫҫӗ. Вӑхӑтра пулӑшу памасан панкрута тухма та пултараҫҫӗ-мӗн. Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, турттаракансен уйӑхсерен 52 миллион тенкӗ тӳлемелле. Ку укҫана вӗсем автобуссемпе троллейбуссене лизинг мелӗпе илнишӗн кӑларса хураҫҫӗ. Унӑн ҫурри хулари автобуссемшӗн, тепӗр ҫурри вара района ҫӳрекен автобуссемшӗн. Тӑкака ҫӗртме утӑ уйӑхӗсенче саплаштарма пуҫлама палӑртаҫҫӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – шалу тӳлесси. Тупӑш илейменнипе ҫынсене ӗҫленӗшӗн тӳлеме те укҫа ҫук. Ирӗксӗрех банксенчен кивҫен илме тивет. Чӑн та, патшалӑх кунта та пулӑшать. Шалу тӳлеме процентсӑрах кредит параҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра пурӑнакансен халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта, транспортра, лавккасемпе аптекӑсенче ятарлӑ хӳтӗлев хатӗрӗпе, маскӑпа усӑ курмалла. Ҫӗнӗ йӗркене халӑх мӗнле пӑхӑннине мобильлӗ ушкӑнсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Вӗсемпе пӗрле Юлия Адюкова корреспондент та ҫула тухрӗ. Ҫак инфекци ӳссе пынӑ май пирӗн пушӑ указ тухрӗ 12 майранпа. Пурте пире ҫӳремелле маскӑпа, халӑхсем анче, лавккара, суту-илӳ ҫурчӗсенче, остановкӑсенче ӑҫта нумай халӑх у нас ҫӳрет. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта ҫула тухасси кашни ҫыннӑнах пулать. Чылайӑшӗ пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна куҫма халӑх транспорчӗпе усӑ курать. Автобуссемпе троллейбуссенче ҫын йышлӑ пуҫтарӑннӑран усал чире ҫаклатас хӑрушлӑх та пысӑк. Ҫавӑнпа та унта хӳтӗлев хатӗрӗсемпе сыхланмаллине кашни ҫын ӑнланма тивӗҫ. Паянхи кун эпидеми ӳссе пынӑ май эпир халӑха Тӑрӑшатпӑр ӑнлантарма, чтобы вӗсем пире сыхлаччӑр хӑйсене, маскӑпа ҫӳреччӗр, перчатка тӑхӑнччӑр, дезинфекци средстви пултӑр. Лавккасене ҫӳренӗ май, унта ӑҫта халӑх нумай, хамӑра сыхламалла. Ҫавӑнпа та эпир пурне сунатпӑр, чтобы вӗсем пурте маскӑпа ҫӳреччӗр, перчатка тӑхӑнччӑр, лавккана кӗрсен те, калаҫнӑ ҫинчен те. И нумай ушкӑнпа ҫӳремелле мар. Иккӗн-виҫҫӗн ҫеҫ ҫӳремелле урам тӑрӑх. Халӑх транспортне ларакан кашни ҫыннӑн пичӗ ҫинче сӑмсапа ҫӑвара хуплакан хӳтӗлев хатӗрӗ пулмалла. Ҫынсенчен нумайӑшӗ ҫак йӗркене пӑхӑнни, ӑнланни сисӗнет. Ҫӗр чӑмӑртатпӑр, картошка лартас пать, хӑяр лартас пать, помидор лартмалла, работа выше себя. Эсир яланах маскӑпа ҫӳретӗр ҫапла? Яланах ҫӳретпӗр. Ачасем те, мӑнуксем те ҫӳреҫҫӗ. Аслисем тӑхӑнаҫҫӗ, ҫамрӑксем тӑхӑнасшӑн мар, но ытларах ҫӳреҫҫӗ ун пекки маскӑсӑр. Хам маскӑна темиҫе раз улӑштаратӑп, виҫшер сехетрен улӑштарап. Хампа пӗрле илсе ҫӳреп. Анчах ҫӑмӑлттайланса йӗркерен пӑрӑнакансем, маскӑсӑр ҫӳрекенсем те пурах. Суту-илӳ вырӑнсенче те чир ҫаклатас хӑрушлӑх питӗ пысӑк. Малтанхи тапхӑрсенче лавккасенче хӳтӗлев хатӗрӗпе усӑ курмаллине ҫынсене ӑнлантарса панӑ ҫеҫ пулсан халӗ вара ҫак йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта маска тӑхӑнасси ырӑ сӗнӳ кӑна мар, хушу та. Хӳтӗлев хатӗрӗсемпе усӑ курманшӑн явап та тыттарӗҫ. Штраф калӑпӑшӗ 1000 тенкӗрен пуҫланать. Пӗр-пӗрин хушшинче дистанци тытни те вырӑнлӑ. Ҫакӑ чир-чӗр сиресрен сыхланма пулӑшать. Пысӑк суту-илӳ ҫурчӗсем хальлӗхе ӗҫлемеҫҫӗ пулин те унта вырнаҫнӑ апат-ҫимӗҫ лавккисем ҫынсене кирлӗ таварпа тивӗҫтереҫҫӗ. Кунта килсе ҫӳрекен ҫынсем яваплӑха та, сыхлӑх йӗркине те пӑхӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Нумайӑшӗ вирусран хӳтӗлекен маска тӑхӑннӑ. Алӑксем ҫинче те ятарлӑ асӑрхаттарусем. Ҫакӑ ҫынсене тимлӗрех пулма хистет. Халӗ урамра уҫӑлса ҫӳреме те, шӑмшака ҫирӗплетме те юрать. Анчах пӗр-пӗрин хушшинче дистанци йӗркине пӑхӑнмалла. Питпе сӑмсана хуплакан хӳтӗлев хатӗрӗпе усӑ курмалла. Ҫынсем ҫакна мӗнлерех йышӑннине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар урамӗсене тухса ыйтса пӗлчӗ. Ҫу уйӑхӗнчи уявсенче эпир ытларах ӗнтӗ ялта пултӑмӑр. Ялтан хулана хӑпартӑм та эпӗ вара хулара ҫынсем маска тӑхӑнманнине курсан тӗлӗнсех кайрӑм. Мӗнле-ха тӑхӑнмалла мар? Енчен те пире калаҫҫӗ пулсассӑн маска тӑхӑнмалла тесе, хӑвӑр сывлӑха упрӑр тесе калаҫҫӗ пулсассӑн, паллах, ҫак хушнине пирӗн пурнӑҫламалла вӗт-ха, тӑхӑнса ҫӳремелле. Кашни ҫын хӑйне хӗрхенсен, ытти ҫынсене хӗрхенес, пӗлекеннисене, тӑвансене хӗрхенес пулать, маска тӑхӑнас пулать. Подъезда кӗнӗ чух тӑхӑнап, килтен подъезда тухнӑ чух тӑхӑнап. Помещение больничное или мӗн пулсассӑн тӑхӑнап. Чирленӗ чух постоянно тӑхӑнап. Через каждые 2 часа меняю. Маскӑна тӑхӑнса ҫӳрес пулать. Эпир шутласа кӑларнӑ япала мар. Пурте тӑхӑнсассӑн эпир чире хӑвӑртрах ҫӗнтерме пултаратпӑр. Пӗри тӑхӑнсан, тепри тӑхӑнмасан ун пек пулмасть. Пӗри армана, тепри вӑрмана кайнӑ пек пулать пирӗн. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлни ӗҫсӗррисен хисепне те самай ӳстернӗ иккен. Пуш уйӑхӗнчен пуҫласа 20 пин ытла заявлени шута илнӗ. Ӗҫсӗррисен хисепӗ 4 хут ӳснӗ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама кӑҫал 597 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытларахӑшӗ ҫӗршыв хыснинчен килекен укҫа. Хальлӗхе 200 миллион тенке яхӑн нухрата усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Ӗҫ шыракана вырӑн тупса парасси. Ытларах ҫак тӗллеве пурнӑҫлама яраҫҫӗ уйӑрнӑ укҫа-тенке. Ҫулталӑк тӑрӑшшӗнче республикӑра пурӗ 30 пин ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Иртнӗ 4 уйӑхра яваплисем пулӑшнипе 7 пине яхӑн ҫын вӑй хума пуҫланӑ. Сусӑррисен ыйтӑвне те тимлеҫҫӗ ӗҫпе тивӗҫтерекенсем. Кӑрлач ака уйӑхӗсенче 153 инвалид ӗҫлӗ пулнӑ. Тупӑшсӑр тӑрса юлнисене Чӑваш Енре ӗҫ пуҫарма майсем те туса параҫҫӗ. Кунпа хальлӗхе 13 ҫын усӑ курнӑ. Профессиллӗ е хушма пӗлӳ илме 500 ытла ҫынна янӑ. Ку енпе пенси ҫулӗпе утакансем хастар усӑ курни палӑрать. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлни ӗҫсӗррисен хисепне самай ӳстернӗ иккен. Пуш уйӑхӗнчен пуҫласа 20 пин ытла заявлени шута илнӗ. Раҫҫей ӗҫ министерствин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн кӑҫалхи пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫсӗр тӑрса юлнисем 12 пин те 130 тенкӗ пособи илееҫҫӗ. Енчен те ҫак ҫемьере ҫул ҫитмен ачасем те пур пулсан, кашнийӗншӗн тата виҫшер пин тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Чир алхаснӑ тапхӑрта пур кирлӗ хута та электронлӑ майпа йышӑнаҫҫӗ. Республикӑри предприяти-организацисем «Работа России» порталта ӗҫ вырӑнӗ пурри пирки пӗлтерме пултараҫҫӗ. Анчах та ҫак меслетпе пурте усӑ курмаҫҫӗ иккен. Унта Чӑваш Енри 1350 пӗрлешӳ ҫеҫ кӗнӗ. Паянлӑха республикӑра 12 пин ытла ӗҫ вырӑнӗ пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кӑтартусем тӑвассипе ҫеҫ тимлемелле маррине каларӗ. Тупӑшсӑр тӑрса юлнӑ кашни ҫын хӑйӗн правине, мӗнле ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултарнине пӗлмелле. Малалла ҫак тӗллевпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ Олег Алексеевич. Чи хӗрӳ ӗҫ халӗ ҫӗр ҫыннин паллах. Хӗвел мӗн чухлӗ ҫӳлелле хӑпарать, уй-хирте машин-трактор сасси ытларах та ытларах илтӗнме пуҫлать. Эрне вӗҫнелле ҫумӑр ҫума пуҫлани каллех ҫураки ӗҫне чакарса лартрӗ. Апла пулин те хальлӗхе республикӑра 136 пин ытла гектар ҫинче ҫураки ирттернӗ. Ҫакӑ планпа палӑртса хунин 70 проценчӗ шутланать. Елчӗк районӗнче палӑртнине пӗтӗмпех пурнӑҫланӑ. Кунта 16 пин гектара яхӑн пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем акса хӑварнӑ. Хыҫҫӑнах шӑмӑршӑсем хӑвалаҫҫӗ. Вӗсем плана 90% ытла тултарнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Комсомольски, Красноармейски, Патӑрьел районӗсенче те ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра Шупашкар районӗнче палӑртнин ҫуррине те акман. Республикӑри хуҫалӑхсенче талӑкра вӑтамран 7,5 гектар ҫинче акма ӗлкӗреҫҫӗ. Ҫӗрулми лартма та вӑхӑт ҫитрӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе 14 районта пуҫӑннӑ. 1100 ытла гектара ӗҫе кӗртнӗ. Куславккасемпе Патӑрьелсен иккӗмӗш ҫӑкӑра лартнӑ лаптӑксем 200 гектартан иртнӗ. Хӑмла ҫӗнтерекенсен те канса ларма вӑхӑт ҫук. Паян симӗс ылтӑнӑн тымарсене касасси пырать. Кунпа хальлӗхе вӑрнарсем, вӑрмарсем, ҫӗрпӳсем, етӗрнесем тимлеҫҫӗ. Ӗҫе 90 гектара яхӑн лаптӑкра пурнӑҫланӑ та. Ҫанталӑкӗ кирек мӗнле пулсан та кӗске вӑхӑтра пирӗн ҫак вӑхӑтпа усӑ курса иртерех тӑрса хӑш-пӗр хуҫалӑхсем иккӗре виҫҫӗре тӑрса акма пуҫлаҫ, хӑшӗ-пӗрисем ҫиччӗ-саккӑрта. Ҫавӑнпа иртерех тӑрса кӗске вӑхӑтра ҫак ӗҫсене туса пӗтермелле. Патшалӑх пулӑшӑвӗ пирки калас пулсан, чӑнах та хыснара кӑҫал 3 миллиард та 300 миллион тенкӗ ял хуҫалӑх министерствире пӑхса хӑварнӑ. Унтан ҫак ял хуҫалӑх направленине аталантарма ӗнтӗ вӑл 2 миллиард та 700 миллион тенкӗ. Унтан 400 миллион ытла ял хуҫалӑх предприятийӗсем патне ҫитернӗ паянхи кун. Вӑл планпа пырать. Ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗсемпе тивӗҫтерес ӗҫ малалла пырать. Ку енӗпе Улатӑр, Ҫӗмӗрле, Пӑрачкав, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Куславкка, Етӗрне районӗсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Тӳлевсӗр уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкӗсене ҫынсем еплерех усӑ курни пирки правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Виҫӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесене тӳлевсӗр ҫӗр лаптӑкӗпе пирӗн республикӑра 2011 ҫултанпа тивӗҫтереҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн, паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре тепӗр 15 пин ытла ҫемье ҫӗр лаптӑкӗ илмелле. 10 пин лаптӑкне хатӗрленӗ, 65 нумай йышлӑ ачаллӑ ҫемье ҫурт-йӗр ҫавӑрма ӗлкӗрнӗ, 59-шӗ вӗсенче пурӑнма тытӑннӑ. Олег Николаев нумай ачаллӑ кил-йышсене валеҫсе панӑ ҫӗр лаптӑкӗсем пушӑ выртмалла маррине аса илтерчӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра лару-тӑрӑва тишкерсе уйрӑм канашлу ирттермелле, тивӗҫлӗ йышӑнусем тумалла. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта халӑха пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫе калӑпӑшӗ пулчӗ. Республика ертӳҫи ҫак виҫе чакмалла маррине каларӗ. Вӑл иртнӗ ҫулхи тӑваттӑмӗш квартал шайӗнчех юлӗ. Ҫапла ӗҫлеме пултаракан ҫынсемшӗн вӑл 9875 тенкӗ, пенсионерсем валли 7576 тенкӗ, ачасем валли 9254 тенкӗ пулӗ. Шкул ачисен ҫуллахи каникулӗ кӑҫал маларах пуҫланӗ. Пӗрлехи патшалӑх экзаменне вара памасан та юрать. Канупа сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсем хӑҫан ӗҫлеме пуҫлӗҫ тата миҫе куна тӑсӑлӗҫ вӗсем? Татьяна Раевская корреспондент пурне те пӑшӑрхантаракан ыйтусен хуравне Вӗрентӳ министерствинче тӗпчерӗ. Ҫуллахи каникул ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Пӗрремӗш саккӑрмӗш классен ҫак эрне вӗҫӗччен ҫеҫ вӗренмелле пулӗ. Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа вӗсен каникул пуҫланать. Ҫакӑ пӗтӗмпех ҫӗршывӗпе сарӑлнӑ коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ. Аслӑ класра вӗренекенсем тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш, вунпӗрмӗш классем кашни шкулти календарный график тӑрӑх вӗсем 25-мӗш майран пуҫласа 30-мӗш майччен хӑйсен графикӗ тӑрӑх каникула каяҫҫӗ. Ачасем каникула кайни килте ал усса лармалла тенине пӗлтермест. Вӑхӑта усӑллӑ ирттерччӗр тесе шкулсемпе хушма вӗрентӳ учрежденийӗсем онлайн мелпе семинарсемпе конкурссем, акцисемпе хушма вӗрентӳ урокӗсем ирттерӗҫ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗн пӑшӑрханмалла мар, ачисем килте ним усӑсӑр лараҫҫӗ тесе. Чӑнах та ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗсене шкулсем графиксемпе паллаштарӗҫ, кашни шкул мӗнле ӗҫлесси пирки. Ачасене те, вӗсен ашшӗ-амӑшне те экзаменсем мӗнле иртесси шухӑшлаттарать. Улшӑнусемсӗр кунта та май килмӗ. Ытти чухнехи пек 9-мӗш классен пӗрлехи аттестаци витӗр тухмалла пулмӗ. Вӗренсе пынӑ чух лартнӑ паллӑсем мӗнлине кура аттестат илӗҫ вӗсем. Халиччен 11-мӗш классемшӗн пӗрлехи патшалӑх экзаменӗ пуриншӗн те пулнӑ пулсан, кӑҫал шкул пӗтерекенсенчен хӑшӗ-пӗри экзамен тӗрӗслевӗ витӗр тухмасан та пултарать. 11-мӗш класс вӗренсе пӗтерекен ачасем кӑҫал экзамен параҫҫӗ. ЕГЭне никам та пулмасть тесе каламасть. Маларах 8-мӗш июньте пуҫланать тесе каласа хӑварнӑ пулсан, паянхи кун ҫак сроксем вӗсем урӑхларах пулаҫҫӗ. Тепӗр эрнере Мускавра пӑхса тухса миҫемӗш числора экзаменсем пулассине калаҫҫӗ. 1-мӗш июньтен, тен, июльтен, тен, каярах пуҫланаҫҫӗ вӗсем. Вӗренсе, 11-мӗш класс вӗренсе тухакансем малашне аслӑ пӗлӳ илес темеҫҫӗ пулсан, вӗсем ЕГЭ сдавать тумасса пултараҫҫӗ. Вӗсем аттестата вӗренсе пынӑ отметкӑсем тӑрӑх илеҫҫӗ. Хӗвеллӗ те ӑшӑ ҫу кунӗсем ҫитсенех ачасен пысӑк пайӗ сывлӑхпа кану лагерӗсене ҫул тытатчӗ. Кӑҫал та ытти ҫулсенчи пекех тӗрлӗ мероприятисемпе пуян пулӗҫ сменӑсем. Лагерьсем мӗнле ӗҫлесси пирки паянхи кун эпир тӗплӗнех калама пултараймастпӑр. Ӗнер министр ҫумӗ пире каласа хӑварчӗ паянхи кун 1-мӗш июльтен пуҫланать тесе. Лагерь сменисем 14 кун пуласси пирки калаҫрӗ. Эпир ӗнтӗ паянхи кун Мускавран мӗнле хыпар килессе кӗтетпӗр. Вӗсем хӑҫан ӗҫлеме тытӑнасси санитарипе эпидемиологи лару-тӑрӑвӗнчен килет. Владимир Путин Олег Николаева Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама хушнӑранпа 100 кун ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта ертӳҫӗсем тунӑ ӗҫсене пӗтӗмлетесси йӑлара. Республика ертӳҫи Раҫҫейри чи пысӑк информаци агентствисенчен пӗрин Интерфакс ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Калаҫу ҫӗнӗ ертӳҫӗн ӗҫ ушкӑнӗнчен пуҫланчӗ. Олег Николаев правительство пайташӗсене чӑн малтан вӗсен професси шайне тата палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама хатӗр пулнине кура ҫирӗплетнине каларӗ. Мӗнле политика партийӗнче тӑни пачах та пӗлтерӗшлӗ мар. Малашлӑх валли тивӗҫлӗ вӑйлӑ кадрсем хатӗрлес тесе республикӑра тӑтӑшах ҫамрӑк ертӳҫӗсен конкурсне ирттерӗҫ. Хыҫа юлнӑ 10 ҫулта Чӑваш Енре вуншар предприяти хупӑннӑ. Регион экономикине аталантарас тесен индустри лапамӗсем тата агропарксем, ҫӗнӗлле ӗҫлекен пӗрлешӳсем уҫмалла. Строительствӑна ҫӗнӗ варкӑш памалла. Халӑх хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе танах Интерфакса панӑ интервьюра тӑван чӗлхене упрасси пирки те сӑмах пулчӗ. 2017-мӗш ҫултанпа ку ӗҫ ирӗклӗн пулса пырать. Ҫав вӑхӑтрах наци республикисенчи шкулсенче вырӑнти чӗлхене патшалӑх чӗлхи шайӗнче кашни ача вӗренет. Ку йӗрке Раҫҫей Федерацийӗн ҫӗнелнӗ тӗп саккунӗнче те пулӗ. Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитнине паллӑ тӑвасси пирки калаҫнӑ май Олег Николаев палӑртса хунин пысӑк пайне туса ҫитернине каларӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳреме тата Кӳлемӗш таврашне юсассин пирвайхи тапхӑрӗ пӗтнӗпе пӗрех. Районсемпе хуласенче ҫул-йӗре, культурӑпа спорт ҫурчӗсене ҫӗнетнӗ. Паллах, лару-тӑру пысӑк йышпа пухӑнса уяв ирттерме май памӗ. Ҫавах та палӑртнине йӑлтах тӑвӑпӑр, ҫирӗплетрӗ республика ертӳҫи. Хӑш-пӗр ӗҫе дистанци мелӗпе ирттерме тивӗ, теприсене вара каяраха куҫарӑпӑр. Интерфакс корреспонденчӗ авӑн уйӑхӗнче пулакан сасӑлав пирки те ыйтса пӗлчӗ. Олег Николаев Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн суйлавне пӗр-пӗр партирен мар, уйрӑм ҫын пек хутшӑнасса пӗлтерчӗ. Раҫҫей лидерӗсем конкурсӑн финалне тата ҫурма финалне тухнисемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Вячеслав Борисов тӗл пулчӗ. Республикӑри ҫамрӑк хастарсен ӑмӑртӑвӗнче вӗсем яш-кӗрӗме вӗрентсе пырӗҫ. Республикӑра ҫамрӑк лидерсен ушкӑнӗ конкурс хӗрсе пырать. Унта 1500 ытла заявка тӑратнӑ. Конкурса хутшӑнакансенчен 90 процентне яхӑн 18 ҫултан пуҫласа 25 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем. Вӗсенчен ҫурри ытла студентсем. Аслӑ шкулсенче е техникумпа колледжсенче вӗренеҫҫӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнма кӑмӑл тунисенчен 17 проценчӗ аслӑ пӗлӳллӗ. Паянхи куна конкурсӑн куҫӑмсӑр тапхӑрӗ пырать. Вӑл ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗччен тӑсӑлӗ. Этап пӗтӗмлетӗвӗсемпе мала тухнӑ 300 ҫын малалла ӑмӑртӗ. Тӑваттӑмӗш тапхӑрта пӗрлехи тӗрӗслев ҫырмалла пулнӑ. Анчах кӑшӑллӑ вирус алхаснипе ӑна та куҫӑмсӑр мелпе ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ун пек май килмесен вара ҫак тапхӑра каярах йӗркелӗҫ. Ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурса хальлӗхе 250 яхӑн заявка панӑ. Чӑваш Ен ят-сумӗ тӗнче шайне ҫӗкленмелле. Ҫапла тӗллев лартрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Чӑваш Ен экономикӑпа пурлӑх министрӗ умӗнче. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗпе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерствин ҫӗнӗ стратегийӗ 2020-мӗш, 24-мӗш ҫулсенче пурнӑҫа кӗмелле. Унӑн тӗп тӗллевӗ – Чӑваш Ен экономикине тивӗҫлӗ шайра аталантарса пырасси. 2024 ҫул тӗлне республикӑна 9% ытларах укҫа хывмалла. Пӗтӗмӗшле регион тупӑшӑвӗ 16% ӳсмелле. Ҫак тапхӑрта 97 инвестици проектне пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗсен хакӗ 400 миллиард тенкӗпе танлашать. 17 пин ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтермелле. Олег Николаев паян кунччен те ку енӗпе пысӑк ӗҫсем пурнӑҫа кӗртнине палӑртрӗ. Чӑваш Ен чикӗ леш енчи 95 ҫӗршывпа суту-илӳ тӑвать. Республикӑри предприятисем хӑйсен продукцине 82 патшалӑха сутаҫҫӗ. Ҫапах та республикӑна тӗнчере те пӗлччӗр тесен, хаклаччӑр тесен ҫитӗнӳсем татах та курӑмлӑрах пулмалла. Экономика ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен оперативлӑ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче ҫурт-йӗрпе строительство тытӑмне те пулӑшу кӳрессине сӳтсе яврӗҫ. Строительство министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Александр Героев палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал республикӑра 854 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута ямалла. 50 пӗрлешӳрен 26-шӗ 46 нумай хваттерлӗ ҫурта эскроу шучӗпе усӑ курса хӑпартать. Пая кӗрсе хваттер илме укҫа хывакансен шучӗпе ҫурт тӑвакансем те пур. Паянхи ҫӑмӑл мар лару-тӑрура хваттер туянас кӑмӑллӑ ҫынсем сахалланни аванах палӑрать. Коммуналлӑ пулӑшушӑн вӑхӑтра тӳлейменнисем те йышланнӑ. Ҫапла пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан укҫа пуҫтарасси 13% чакнӑ. Пӗр сӑмахпа, строительствӑра тӑрӑшакансен те, ҫурт-йӗре пӑхса тӑракансен те йывӑрлӑхсем куҫкӗрет. Асӑннӑ тытӑмсене те пандеми вӑхӑтӗнче шар курнӑ отрасльсен йышне кӗртме сӗнчӗҫ ларура. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсенче, урамсенче, ҫулсем ҫинче, подъездсенче дезинфекци ӗҫӗсем ирттерекенсене те республика бюджетӗнчен хушма пулӑшу уйӑрмаллине каларӗҫ. Коронавирус чирӗ алхасни экономика аталанӑвне, паллах, пысӑк чӑрмав кӳрет. Ҫапах та региона ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене явӑҫтарасси, ҫӗнӗ производствӑсем хута ярасси малти вырӑнта пулмалла. Ҫитес вӑхӑтра ҫурт-йӗр хӑпартас ӗҫре усӑ курмалли хатӗрсене кӑларакан завод хута ярӗҫ. Ӗҫсем еплерех шайра пулнине республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Ҫӗнӗ предприятисем ҫӗкленни, паллах, регион аталанӑвне пысӑк витӗм кӳрет. Ҫуртсем хӑпартнӑ ҫӗрте усӑ курмалли блоксем кӑларакан завод та экономикӑна вӑйлатма пулӑшӗ. Ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма, халӑха ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерме те майсем туса парӗ. Завод хӑпартасси еплерех шайра пулнине Олег Николаев хӑй куҫӗпе курчӗ. Ҫавӑн пекех кӑлтӑклӑ самантсене тӗрлӗ ведомство ертӳҫисемпе вырӑнта сӳтсе яврӗ. Ҫакӑн пек завод пирӗн Чӑваш Республикинче ҫитӗнни темиҫе япалана аталантарма май парать. Пӗрремӗш ку, паллах, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Ҫӗнӗ завод, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Ҫак ӗҫ вырӑнӗсем, паллах, укҫа-тенкӗ енчен те ҫынсене нумайрах ӗҫлеме, ӗҫлесе илме май парӗ. Иккӗмӗш, ҫӗнӗ майсемпе строительство ӗҫӗсене йӗркелесси. Куртӑмӑр ӗнтӗ ҫак заводра вот строительство чаҫӗсене пӗтӗмӗшле хатӗрлесе стройплощадкӑра стройка вӑхӑтне кӗскетме пулать пӗрремӗш, иккӗмӗш питӗ сахал тӑкаксӑр йӗркелеме пулать ӗҫсене. Инвестици проекчӗ пӗтӗмӗшле 693 миллион тенкӗпе танлашать. Ҫӗнӗ завод ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӗҫлӗ. Малашне строительство валли кирлӗ хатӗрсене кунта туса кӑларса вырӑнта пуҫтарма меллӗрех пулӗ. Ҫакӑ вӑхӑта перекетлеме, ҫавӑн пекех строительство пыракан ҫӗрсене тирпейлӗрех усӑ курма май парӗ, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Хальлӗхе завод патне килекен ҫул-йӗр ҫукки ура хурать. Анчах та ҫитес вӑхӑтра кирлӗ документсем тӗрӗслев витӗр тухмалла, ун хыҫҫӑн ӗҫе пуҫӑнмалла. Икӗ уйӑха пыракан ҫӗнӗ йӗрке самай йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратрӗ пулин те малалла аталанма майсем курма пӗлмелле. Сӑмахран, туризм юхӑмне вӑйлатса ҫӗнӗ маршрутсем йӗркелемелле. Чӑваш Ен тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнта, анлӑ Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ. Пирӗн тӑрӑхра тусем, тинӗс ҫук пулин те туризма аталантарма майсем ҫителӗклӗ. Хӑнасене ҫитсе кӑтартмалли вырӑнсем тӗп хулара ҫеҫ мар, кашни районпа хуларах пур. Пурин валли те киленӗҫ тупмалли, тавракурӑма аталантармалли пайтах вӗсенче. Ҫак пуянлӑха усӑ курса туристсене илӗртме пӗлмелле, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ку ӗҫе республика ӑнӑҫлах пуҫланӑ-ха. Раҫҫей Федерацийӗн туризм агентствин пӗтӗмлетӗвӗсемпе Чӑваш Ен ял туризмне аталантарас енӗпе 3 ҫул каялла чи лайӑх 10 регион йышне кӗнӗ. Анчах та ҫакӑнпа ҫырлахса ларма юрамасть, ҫӗнӗ проектсем шухӑшласа тупмалла, пуррисене вара ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелле. Паллах, ҫул ҫӳреме ҫул кирлӗ. Республикӑра хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗ аван пурнӑҫласа пырать. Хальхи вӑхӑтра унпа килӗшӳллӗн Йӗпреҫ поселокне Хурӑнлӑх тата Кутей ялӗсемпе ҫыхӑнтаракан ҫула сараҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Йӗпреҫрен Кутей ялне малашне такӑр та хӑтлӑ ҫулпа ҫитме пулӗ. Ӑна юсаса ҫӗнетме хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе 380 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ӗҫсене пӗтӗмӗшле 3 тапхӑрпа пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Икӗ ҫулта 14 ҫухрӑм ытла такӑр ҫул тумалла кунта. Кӑҫал 176 миллион тенкӗ хута кӗртсе юсамалли трассӑн ҫур ҫулне ҫӗнетесшӗн. Ҫитес ҫул вара тепӗр ҫуррине тӑвасшӑн. Ку кӑна та мар-ха, Йӗпреҫпе Канаш хули хушшинче те юсамалли лаптӑксем чылай пулнине пӗлтерчӗ Йӗпреҫ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Горбунов. Паянхи кун тӗлне Йӗпреҫпе Кутей хушшинчи ҫулӑн пӗр лаптӑкне хӑйӑр сийӗпе витнӗ ӗнтӗ. Виҫӗ ҫухрӑмӑн ҫиелти пайне те йӗркеленӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫченсем ҫулӑн аялти никӗсне вак чулпа витеҫҫӗ. Юсаса ҫӗнетмелли ҫулсем республикӑра татах та пур-ха. Акӑ Нурӑсран Патӑрьелпе Елчӗке каякан ҫула та йӗркене кӗртмелле. Хальлӗхе проектпа ҫыхӑннӑ документсем тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӗвӗн 75 ҫулне паллӑ туни, паллах, халӑх асӗнче нумайлӑха упранӗ. Ытти чухнехи пек пысӑк йышпа уява тухман пулин те, Шупашкар урамӗсем тӑрӑх ҫар ҫыннисемпе техника иртмерӗ пулин те, паттӑрсен сӑнӗсене ҫӗклесе вилӗмсӗр полкра утса тухман пулин те. Кӑҫалхи уяв хӑйне евӗрлӗ иртрӗ. Анчах унӑн мӑнаҫлӑхӗ иксӗлмерӗ, чапӗ чакмарӗ. Сирӗнпе пӗрле тепре аса илер-ха уявӑн хӑш-пӗр саманчӗсене. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене сума суни, вӗсен умӗнче пуҫ тайни. Ҫӗнтерӳ кунӗ яланах ҫакӑнта пуҫланать. Шупашкарти Мухтав монуменчӗ хаяр ҫапӑҫусенче пуҫне хунӑ ентешсене асӑнса ҫутнӑ ӗмӗр сӳнми вучах. Ун патне килекенсем кӑҫал йышлах мар. Сыхлӑх йӗркине пӑхӑнса пысӑк йышпа ҫӳреме чарнӑ кунта. Чӑваш Ен халӑхӗн ячӗпе республика ертӳҫи Олег Николаев паттӑрсене пуҫ тайрӗ. Чечек кӑшӑлӗ хучӗ. Аслӑ уявӑн 75 ҫулне халалланӑ пысӑк пулӑмсенчен пӗри Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи халӑхсем кашни хӑйӗн чӗлхипе Ҫӗнтерӳ кунӗ юрра шӑрантарни. Чӑвашла ӑна Юрий Сементер поэт куҫарнӑ. Халӑх ҫине вара республикӑри паллӑ юрӑҫсемпе ушкӑнсем кӑларчӗҫ. Юр пек шурӑ ҫӳҫлӗ, тар шӑршиллӗ кун. Эс ҫитсессӗн ҫӗнӗрен хӗрет-ҫке юр. Чӗрӗ юрӑ-кӗвӗ нумай янрарӗ уяв кунӗнче. Вӑрҫӑ тата ӗҫ ветеранӗсем, вӑрҫӑ ачисем пурӑнакан ҫуртсен картишӗсенче ятарлӑ концертсем те йӗркелерӗҫ. Репертуарта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсем. Чуна ҫӳҫентерекен кӗвӗсем куҫҫуль те кӑларттараҫҫӗ. Аса илӳ ҫав вӑхӑтрах савӑнӑҫ куҫҫулӗ те. Пуҫарӑва тыл ӗҫченӗсемпе ветерансем кӑна мар, таврари ҫуртсенче пурӑнакансем те хаклаҫҫӗ. Ку кӑна та мар. Кӑҫалхи уявӑн нумай-нумай ҫӗнӗлӗхӗсенчен пӗри кӳршӗ-аршӑпа пӗрле юратнӑ юрӑсем шӑрантарни. Аслисемпе пӗрле ҫамрӑксем тата ача-пӑча та хаваспах хутшӑнчӗ унта. Йышпа янратнӑ юрӑсем ҫынсем йывӑрлӑхра та, ырлӑхра та пӗр шухӑшлӑ, пӗр кӑмӑллӑ, пӗр ӗмӗтлӗ пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Это праздник, седой это радость. Ҫӗнтерӳ кунӗнче халӑха пӗрлештерекен чи вӑйлӑ юхӑм «Вилӗмсӗр полк» акци те кӑҫал ҫӗнӗлле иртрӗ. Интернет уҫлӑхӗнче паттӑрсен сӑнӗпе урама тухайман пулин те ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ салтаксем ҫинчен кашниех тӗнче тетелӗнче ҫырса, каласа, ӳкерсе кӑтартма тӑрӑшрӗ. Вӗсем пулӑшнипе ҫӗршер пин ҫын тӑма пултарчӗ вилӗмсӗррисен ретне. Мӗнех, ҫӗнӗ вӑхӑт ҫӗнӗ йӑла-йӗрке ҫуратать. Анчах ку вӑл уяв хакне тата та вӑйлӑрах тума пулӑшать. Атте вӑрҫӑран 1943 ҫулхине йывӑр аманнӑ хыҫҫӑн таврӑннӑ. Унӑн сулахай алли ҫӳлелле ҫӗкленместчӗ, сулахай ури те аманнӑччӗ. Наци телекуравӗнче ӗҫлекенсен те хӑйсен ҫывӑх тӑванӗсем ҫинчен каласа кӑтартмалли нумай. Манӑн асатте ҫичӗ хут телефон ҫыхӑнӑвне сыпӑнтарнӑ. Хӑйӗн ӗҫӗпе вӑл ҫӳлтен панӑ хушӑва вӑхӑтра пурнӑҫлама пулӑшнӑ. Эпӗ хамӑн асаттепе Василий Арсентьевич Сусметовпа мухтанатӑп, мӑнаҫланатӑп. Унӑн тата ытти совет салтакӗн паттӑрлӑхне нихӑҫан та асран кӑлармастӑп. Вӑрҫӑ паттӑрӗсем ҫавӑн пекех Ҫӗнтерӳ чӳречинчен тинкерчӗҫ. Ку та кӑҫалхи уявӑн ҫӗнӗ сӗмӗ. Ытти ҫулсенче каҫхи пӗлӗте пин тӗслӗ ҫутӑпа салют вӗҫекенччӗ. Кӑҫал чӳречесем ҫинче пӗччен ҫуртасемпе хунар пайӑркисем кӑна. Пӗрле вара вӗсем пин-пин салтак ячӗпе ҫутнӑ хӗлхем евӗр туйӑнаҫҫӗ. Самана авӑрӗнче юлнӑ паттӑрсен чысне упрама хистеҫҫӗ. Паянхи ӑру та ҫӗнтерӗве туптанӑ кашни ентеше асра тытма тӑрӑшнине палӑртаҫҫӗ. Халӑх чунӗнче упранакан туйӑмсем сӳнме мар, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ вӑйпа хӗмленнине кӑтартаҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пин-пин миллион салтак пуҫне хурса хыпарсӑр ҫухалнӑ. Вӗсен вилӗмсӗр паттӑрлӑхӗ, шӑпи паянхи ҫамрӑк ӑрӑва кӑсӑклантарма пӑрахмасть. Акӑ Шупашкар шкулӗсенче вӗренекенсем хыпарсӑр ҫухалнӑ ентешӗсене тӗпчеҫҫӗ. Астӑвӑм кӗнеки йӗркелесе кӑларас ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн юн тӑкнӑ, ятсӑр ҫухалнӑ салтаксене шыраса тупма, вӗсен паттӑрлӑх ҫулне йӗркелеме халӗ малтанхинчен чылай ҫӑмӑлрах. Паян ҫак ӗҫе пурнӑҫлама ҫӗнӗ технологисемпе интернет уҫлӑхӗнчи сайтсем пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарти 5-мӗш гимназире вӗренекенсемпе вӗсен ертӳҫисем те архивра упранакан хыпарсем тӑрӑх йӗркеленӗ «Халӑх астӑвӑмӗ», «Мемориал», «Халӑх паттӑрлӑхӗ» сайтсемпе ӗҫленӗ. Вӗсем кашни паттӑр ҫинчен ҫырса кӑларнӑ хыпара пайӑн-пайӑн тӗпченӗ, танлаштарнӑ, асӑрханӑ йӑнӑшсене тӳрлетнӗ. Пирӗн 5-мӗш гимнази ачисем астӑвӑм кӗнекипе ӗҫлерӗҫ февральтен пуҫласа майччен. 3000 ытла, 3000 ҫур ытла салтаксене тупрӑмӑр, вӗсен пурнӑҫӗ ҫинчен пӗлтӗмӗр сайтсемпе ҫакӑн пек ӗҫлесе. Нумай шырарӑмӑр, кашни класс хӑйӗн ачисемпе пӗр 200 таранччен салтаксен пурнӑҫӗ ҫинчен шырарӗҫ. Ачасем шырав, тӗпчев ӗҫне дистанци мелӗпе хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсен ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен вӗрентекенсене тӑтӑшах Zoom хушӑм урлӑ пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Ҫак ӗҫ чунра мӑнаҫлӑх ҫуратать, теҫҫӗ вӗсем хавхаланса. Астӑвӑм кӗнеки манӑҫми палӑк пулӗ. Халӗ ҫамрӑк тӗпчевҫӗсемпе вӗсен ертӳҫисем шырав ӗҫӗнче вӑй хураҫҫӗ пулсан, авӑн уйӑхӗнче хӑйсем мӗн тупнине салтаксен тӑванӗсем патне ҫитерме палӑртаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Дружинец, Юрий Марков. Шупашкар хули хӑҫан никӗсленнӗ? Чӑваш Ен Раҫҫее хӑш патша вӑхӑтӗнче кӗнӗ? Ҫак тата ытти ыйтӑва тӗп хулари 45-мӗш шкулти 7-мӗш класра вӗренекенсем хуравларӗҫ. Дистанци мелӗпе ирттернӗ урокра «Манӑн хула» ҫӗнӗ вӗренӳ кӗнекине те хак пачӗҫ вӗсем. Чувашия добровольно вошла в состав России или все-таки нет? Да, добровольно. Добровольно, согласен. Чӑваш Ен Раҫҫее хӑйӗн ирӗкӗпех Хаяр Иван патша вӑхӑтӗнче кӗнӗ. Чӑваш халӑхӗшӗн ку ырӑ пулӑм питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнӑ. Ун чухнех Чӑваш Енри ытти хула никӗсленнӗ – Улатӑр, Ҫӗрпӳ, Етӗрне. Вӗсем хӑш ҫулта пуҫланса кайни пирки иккӗленӳ ҫук пулсан Шупашкарпа урӑхларах. Сӑмахран, Василий Димитриев историк хула 13-мӗш ӗмӗртех пулнине калать. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – Шупашкар пирвай ял е тӳрех хула пек йӗркеленнӗ. Халӗ Шупашкар Атӑл суту-илӳ ҫулӗ ҫинчи чарӑну вырӑнӗ пулнӑ текен шухӑш та пур. Ҫӗнӗ вӗренӳ кӗнекинче историксен тӗпчевӗсене тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Кунта хула хӑш ҫулта никӗсленни пирки те, пӗрремӗш пуҫарса яраканӗ ҫинчен те пӗлме пулать. Шкулсенче тӑван хула историне 2000-мӗш ҫултанпа вӗрентеҫҫӗ. Унтанпа шыв нумай юхнӑ. Ӑслӑлӑх тӗнчинче нумай ҫӗнӗлӗхсем тупнӑ, уйрӑмах археологи енӗпе. Никольски мӑнастирӗнчи мӑнашкӑсен шӑмми-шаккине тупни пирки те кӗнекере ҫырса кӑтартнӑ-мӗн. Ҫакӑ веҫех 7-мӗш класра вӗренекенсем валли кӑларнӑ кӗнекере сӑнланнӑ. Хальхи вӑхӑтра 8-мӗш классем валли тӗп хулан 18-мӗш ӗмӗрти историне хатӗрлеҫҫӗ. Тӑван хулан историне пӗлме, вӗренме кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Республикӑра уйӑхсерен сывлӑхпа спорт кунне йӗркелесси тахҫанах йӑлана кӗнӗ. Кашни район-хуларах палӑртнӑ спорт уявне тӗрлӗрен ирттереҫҫӗ. Ятарлӑ ӑмӑртусем, сывӑ пурнӑҫ йӗркипе ҫыхӑннӑ викторинӑсем, конкурссем, ӑсталӑх класӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ҫулсеренех Чӑваш Ен спорт министерстви ҫак куна чи лайӑх йӗркелесе ирттерекен районсене палӑртать. Сывлӑхпа спорт кунӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнакан кашни ҫыншӑн пысӑк уяв. Ҫак кун ҫынсем уйрӑмшарӑн, ушкӑнпа е ҫемьепе бассейнра ишсе савӑнаҫҫӗ, спорт керменӗсенче хул-ҫурӑмне тӗреклетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хастарсем тӗрлӗ йышши ӑмӑртусемпе ӑсталӑх класӗсене хутшӑнаҫҫӗ. Кашни район сывлӑха ҫирӗплетмелли куна хӑйне евӗрлӗ йӗркелесе ирттерес, уйӑхсерен спорта ытларах ҫынна явӑҫтарас тесе тӑрӑшать. Чӑваш Ен спорт министерстви 2019 ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетсе Сывлӑхпа спорт кунне лайӑх. лайӑх ирттерекен районсене 5 енпе палӑртрӗ. Чи лайӑх муниципаллӑ пӗрлешӳ, чи лайӑх пӗлӳ паракан организаци, чи лайӑх спорт ҫурчӗ, чи лайӑх ял тӑрӑхӗ е микрорайон тата хӑйне евӗрлӗхпе палӑртнӑ мероприяти. Спортпа сывлӑх кунне чи лайӑх ирттерекенсем Вӑрмарсем тесе ҫирӗплетсе калама пулать. Ахальтен мар вӗсем 4 енпе палӑрнӑ. Чи лайӑх муниципаллӑ пӗрлешӳ ята ҫӗнсе илнӗ. Вӗсем хыҫҫӑн иккӗмӗш картлашка ҫинче Елчӗксем. Вӗсем спортпа массӑллӑ уявсене хастар ирттерни куҫкӗрет. Калӑпӑр, пӗлтӗр йӗркеленӗ арҫынсен спорт фестивалӗ хӑйне евӗрлӗхпе палӑртнӑ мероприяти ята тивӗҫнӗ. Юлашки ҫулсенче кӑна вӗрентӳ учрежденийӗсем валли миллион ытла тенкӗлӗх тӗрлӗрен спортинвентарьсем илнӗ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑмсенчен пӗри физкультура комплексне спорт шкулӗ ҫумне пӗрлештерни тесе шутлатӑп. Районта вӑнӑ хоккей коробки, кашни шкулта спорт залӗ, вылямалли площадкӑсем те физкультурӑпа спорта аталантарас ӗҫре пысӑк пулӑшу параҫҫӗ. Спортпа сывлӑх кунне конкурсра палӑрнӑ районсем ҫеҫ мар, ытти тӑрӑхсем те ҫӳллӗ шайра ирттерес тесе тӑрӑшнӑ. Чи пахи малти вырӑн йышӑнни мар паллах, ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетме майсем туса пани. Эрнекун тӗнчере ҫемье кунӗ пулчӗ. Уявӗ ҫамрӑк-ха, чӗрӗк ӗмӗр кӑна паллӑ тӑваҫҫӗ ӑна Раҫҫейре. Ҫак кунӑн пӗлтерӗшӗ вара пысӑк пулни ман шутпа каламасӑрах паллӑ. Дмитрий Иванович, Екатерина Яковлевна, эп сире паянхи уяв ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатӑп. Сире вот эсӗр хӑвӑр пурнӑҫа ҫавӑн пек питӗ интереслӗ пурӑнса ирттернӗшӗн, ачасене ҫуратса ҫитӗнтернӗшӗн, халь ӗнтӗ сирӗн мӑнуксем тата правнуксем ҫитӗнеҫҫӗ. Вӗсене валли те эсир питӗ пысӑк тӗслӗх пулнӑшӑн питӗ пысӑк тавтапуҫ. Аввакумовсен ҫемйи 72 ҫулта. Савӑнӑҫне те, хуйхине те мӑшӑр пӗрле пайланӑ. Дмитрий Иванович 96 ҫулта. Вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ. Паттӑрлӑхшӑн тата ҫапӑҫури паллӑ ӗҫсемшӗн медальсене тивӗҫнӗ. Екатерина Яковлевна 95 ҫулта. Вӑл тыл ӗҫченӗ, ӗҫ ветеранӗ. Хисеплӗ ватӑсем почта уйрӑмӗнче паллашнӑ. Дмитрий Иванович районти кашни яла радио тата телефон кӗртнӗ ҫӗрте вӑй хунӑ. Екатерина Яковлевна ҫыхӑну уйрӑмӗнче операторта тӑрӑшнӑ. 1948-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗнче ҫамрӑксем туй кӗрлеттернӗ. Аввакумовсем виҫӗ ача, икӗ хӗрпе пӗр ывӑл пӑхса ҫитӗнтерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Халӗ вӗсем 5 мӑнукпа тата 8 кӗҫӗн мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Олег Николаев ҫемье патшалӑх тӗрекӗ пулнине палӑртрӗ. Хисеплӗ ватӑсене Чӑваш автономи йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ медальсемпе чысларӗ. Сирӗн ҫемье уявӗ ҫулталӑкра пӗр кун кӑна ан пултӑр, ӗмӗрлӗхе тӑсӑлтӑр кил-йыш ӑшши. Ҫитес тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр, чипер юлӑр.